Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman peternak kampung. Balik lagi ke channel ini. Di video kali ini saya mau menunjukkan menunjukkan cara pengobatan ayam yang terkena CRD atau ngorok ya. Ngorok atau cekrek kalau saya biasa nyebutnya. Ini dengan cara alami. Nah, kebetulan ayam pejantan saya ini 2 kali ini ya kena CRD lagi. Awalnya di umur 5 hari sampai 12 hari itu baru sembuh. Dan sekarang di umur 38 hari balik lagi. Sebenarnya dari umur 35 itu udah ada yang ngorok sebenarnya. Tapi saya pisah dan ternyata itu udah merata. Dan CRD itu kalau di joper sebenarnya kalau baru 1-2 itu masih bisa selamatin ya kalau mau dipisah. Tapi kalau di ayam joper, di ayam pejantan itu kayaknya susah sama rawan sembuhnya itu. Nah, di kesalahan saya ini adalah di populasinya. Kebetulan kalau di ayam joper kan di 1100 itu mana-mana aja ya, mana-mana aja. Tapi kalau untuk di ayam pejantan ini ternyata penuh banget. Nah, dan ini sebenarnya masih saya kurangin. Saya yang box di kandang yang di B itu saya cuci, saya taruh lagi di sebelah timur kandang ini, dan saya kasih sekitar sana itu 50 ekoran. Saya kasih 50 ekoran kurang lebih, dan di sini cuma 1050 ekor, jadi lumayan lah, agak longgar sedikit ya. Tapi nggak tahu ntar kalau misalnya udah pada besar-besar di atas umur 50 harian ya. Dan di sini kita kasih yaitu daun sirih ya, daun sirih yang kita rebus. Kita kasih air sekitar 1,5 gayung mandi itu, sama kita kasih garam sedikit. Nah, itu kita rebus, terus kita kasih ke ayamnya, campur dengan 1 ember air putih, pokoknya 1 ember air yang saya biasa pakai itu, yang ember cat itu, bekas ember cat. Terus saya kasih ke ayamnya. Langsung aja ya ke video pembuatannya. Nah, ini dia teman-teman. Ini kita persiapan, kita cuci daun sirihnya, kita kasih air sekitar ini 1,5 gayung ya kalau saya ya, 1 gayung setengah, langsung kita rebus. Nah, ini dia hasil rebusannya tadi, yang kita kasih garam sedikit ya, secukupnya aja, dan langsung kita tuangkan ke airnya, kita campurin. Campur terus, maaf ya kebetulan ini saringan saya nggak ketemu, nggak tahu taruhnya di mana. Ini langsung saya tuangin aja, pokoknya langsung kita tuangin, dan ini kita naikkan ke tempat tampungan kalau saya kasih obat biasanya. Kita naikkan pakai pompa air ya teman-teman. Kalau yang nggak mau ribet, yang kalau udah yang pakai TMO atau tempat minum otomatis, bisa ditiru kayak gini. Cukup ringkas saja ya untuk kandang postal, untuk kapasitas 1000 itu cukup mudah. Oh ya, ini ada yang sakit ya, tadinya E. coli, terus saya taruh luar, tulis akhir atau mati. Dan ini kita lihat udah di tempat minumnya, ngalir di tempat minumnya. Dari itu ayam juga udah pada minum, Nah, ya pokoknya
kalau ayam udah kena cekrek atau lagi pada sakit tuh teman-teman jangan bingung pokoknya ya, kita selalu optimis saja dan apa ya, kita apa namanya kalau Indonesia itu kita telateni aja, pokoknya kita pelajari ayam itu sakit apanya, terus cara pencegahannya itu gimana ya teman-teman. Jangan kendor, tetap semangat dalam beternak walaupun di masa pandemi ini, pokoknya kita tetap optimis saja hasil ayam itu bagus. So, mungkin sekian dulu video kali ini ya teman-teman, jangan lupa subscribe dan share-nya agar teman-teman yang lain tahu tentang channel ini. Oke, terima kasih, selamat sore teman-teman.